Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян эпир студире «Генеральский путь» кӗнеке пирки калаҫӑпӑр. Пирӗн студире паян ҫак кӗнеке авторӗ Геннадий Александрович Викторов тата кӗнеке геройӗсенчен пӗри Николай Алексеевич Сидоров. Сывлӑх сунатӑп. Ыр кун пултӑр. Ыр кун пултӑр. Геннадий Александрович, ҫак кӗнекене ҫырас шухӑш ӑҫтан ҫуралчӗ сирӗн? Мӗнле ҫуралчӗ? Кӗнеке ҫырасси ман 12 ҫул каяллах пуҫра пулчӗ. 12 ҫул каялла мана Мускаври Сыны Отечества товариществӑра пӗр юлташ пӗлтерчӗ. Пирӗн чӑваш семинче, Сидоровсен семинче иккӗмӗш ҫын генерал званине илчӗ терӗҫ. Вара мана ку питӗ тӗлӗнтерсе ячӗ. Пӗрер уйӑхран Николай Алексеевич Мускава пырса ҫитрӗ, эпир унпа паллашрӑмӑр. Кайран вӑл мана Екатеринбург хулине хӑй службӑра тунӑ часе ҫинче хӑнана. Вот эпӗ вӑл служить тунӑ ҫӗрте пулса кӗрсе тухрӑм, штабсенче пӑхрӑм вӑл мӗнле служить тунине, чӑвашсемпе унта паллашрӑмӑр. Унтанпа 12 ҫул иртрӗ. 12 ҫул хушшинче темиҫе хутчен те тӗл пулса. Ҫавах та кун ҫинчен эп ҫырса кӑлартӑм хамӑн пӗр кӗнекере вӗсен ҫемйи ҫинчен пӗр Кӗскен ӗнтӗ пулать унта. Кӗскен ҫырса кӑлартӑм, ага. Но ман шутпа вӗсем ҫинчен пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ сахал халӑх пӗлсе тӑчӗ. Эп Читтырлана кайса килтӗм, вӗсем ҫуралнӑ яла, вӗсен килӗнче пулса, ялӗнче пулса, ҫынсемпе, юлташсемпе калаҫса. Вот мӗнле вӑл, мӗн кирлӗ пӗр ҫемьерен икӗ генерал тухма? Николай Алексеевич, эсир вара кӗнеке ҫырас тенине илтсессӗн мӗнле йышӑнтӑр? Ман Геннадий Александрович ман пата звонить турӗ Мускавран. Николай Алексеевич терӗ, эпӗ ҫавӑн пек шутлатӑп. Санпа калаҫасшӑн. Вот, кӗнеке ҫырсан сирӗн ҫинчен мӗнле пулать? Эп каларӑм. Ну, хушӑланӑ япала ӗнтӗ тумалла ӗҫне терӗм. Алла пулсан терӗ, сан патна пыма пулать-и? Пулать терӗм, хӑҫан килес килет, эп сана тӗл пулап, кӑтартап, мӗншӗн тесен ман материал пухмалла терӗ. Сирӗн ялта кӳршӗсемпе калаҫмалла терӗ, шкула кайса учительсемпе калаҫмалла. Вот, ҫавӑн пек эп ыйтрӑм. Ну, пиччене каларӑм, ҫалла-ҫалла терӗм пичче. Вот, пирӗн ҫинчен кӗш кӗнеке кӑларасшӑн, эс мӗн шутлан терӗм. Вӑл тоже ҫапла каларӗ. Кӗнекене вулас тухрӑр-и? Ӗлкӗртӗр-и? Ӗлкӗрнӗ, конечно. Конечно. Хӑвӑр пирки мӗн те пулсан ҫӗнни пӗлмерӗр-и ҫак кӗнекерен? А тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ кӗнекинче мӗн ҫырни пирӗн сӑмахран. Эпӗ каланисем ман юлташсем каланӑ, пичче каланӑ, пиччен юлташсем каласа кӑтартни ҫинчен. Вот, кӗнеки ҫав тери ҫӑмӑл вуланать. Геннадий Александрович, эсир палӑртрӑр, мӗнле пӗр ҫемьерен икӗ генерал ҫуралма пултарнине пӗлес килет терӗр. Пӗлтӗр-и? Мӗн сӑлтавӗ? Ман шутпа, аслӑ пиччӗшӗ вот шкулта вӗреннӗ чухнех ман девиз пур терӗ. Быть везде первым. В учебе, в спорте, в работе. Пӗтӗм пурнӑҫӗпе ҫав принципа вӑл пурӑннӑ. Шкулта вӑл улттӑмӗш класра барабанщик пулнӑ, активист пулнӑ. Ӑна комсомола илеҫ улттӑмӗш класра. Мана тӑххӑрмӗш класра илчӗҫ аран-аран комсомола. Вот. Вара вӑл шкулта вӗренни лайӑх, училищӗре вӗренни лайӑх, отличник пулнӑ пур ҫӗрте те. Кайран вӗреннӗ ҫӗрте, ӗҫре, ӗҫре те. Пӗрремӗш курсран вӑл ҫарта практикӑна каять. Вара командирӗ, практика командирӗ ӑҫта иртнӗ, Надеюсь, что в будущем из вас вырастет очень хороший офицер, достойный офицер. Грамотно ҫакӑнта пур унта. Пӑхсассӑн тупма пулать. Вот вӑл уже пӗрремӗш курсрах он задатки пулнӑ будущего генерала. Виталий Алексеевич вӑл каларӗ, ман ҫавӑн пек принцип пӗтӗм пурнӑҫӗпе яланах малта пулмалла, яланах пӗрремӗш пулмалла тет. тет. Вара сирӗн мӗнле вӑл принцип, эсир мӗнле ӑна шутласа кӑларнӑ? Ман асатте анне енчен, ашшӗ енчен председательсем пулнӑ, колхоз председательсем пулнӑ. Николай Алексеевич, сире вара вӑл. Хӗтӗртсе тӑни лайӑх вӗренмелле тесе. Мӗнле шухӑш тухса карӗ ман. Пите военучилище кӗтӗ те пӗрремӗш отпуска килчӗ яла. Формӑпа, клуба кармӑр, хӗрсем пурте пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эп шутларӑм, питене каламан. Эпӗ те каяп пите хыҫҫӑн. И ҫавӑн пек кайса училище кӗтӗм. И яланах пите хыҫҫӑн хӑваларӑм эпӗ. Вӑл звание илет, эп кӑш юлсарах пырап. Хуса ҫитеп кӑна, вӑл тата урӑх ҫавӑн пек пурнӑҫ пулса карӗ. Но ман пурнӑҫра пулнӑ маяк. Яланах курнӑ маяк ман пиче. Вот, вӑл мӗн тӑвать, эп ун хыҫҫӑн. Ҫавӑн пек пӗрле, вот, мана вот мӗнле ӑҫта та назначать тӑвасшӑн, предлагать тӑвать должность. Эп яланах калап. Можно мне посоветоваться? Манран а с кем? Эп калап, ман два учителя есть. Это мой родной брат деп. И полковник Голубов Антон Александрович, манан ол лейтенант чухах вӑл начальник штаб полкатчӗ, ялан вӗрентетчӗ. Ялан, вӗрентекен вырӑнне И вӗрентекен. И ялан пурнӑҫра эпӗ ҫавӑнпа советовать тӑвап, и питчепе. Ик ҫын ман пурнӑҫра каласа пыратчӗҫ, вӗрентсе пыратчӗҫ. Хӑш-пӗр чух вӑрҫатчӗҫ, особенно питче вӑйлӑ вӑрҫатчӗ. Паян та канашлатӑр-и, эсир халӗ хӑвӑр та генерала ҫитнӗ, паян та канашлатӑр-и? Ах, ҫапла. Канашлаҫ, канашлаҫ. Ҫак кӗнекене кама сӗнетӗр эсир? Камӑн вуламалла ҫак кӗнекене? Эпӗ мӗн шутлап, может, тӗрӗс мар калаҫать пуль. Вот. Ку кӗнекен те вӑл аку ҫамрӑк ачасене патриотический воспитани памалла, памашӑн, памашкӑн учебный пособий пек пулать пуль тесе шутлатӑп. Эп мухтанса каласшӑн мар. Вот ҫав кӗнеки вӑл Геннадий Александрович нарна курнӑ чӑнах та вулатчӑр, вӗрентчӗр. Муш хӑш-пӗр позицисем ҫамрӑксен пурнӑҫӗнче кирлӗ пулӗ. Вот. Ҫавӑн пек шутлатӑп. Историне илсессӗн пирӗн 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Шупашкартан дворянсен ҫемйинчен Лебедев ҫемйисем икӗ пиччӗшӗ генералсем пулнӑ. Вӑл революциччен вӗсене панӑ генерал званисене. Кусем 21-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче генералсем пулнӑ. Тепӗр ҫемьерен икӗ генерал тухасси, может, тепӗр 100 ҫултан пулать. Может, унччен те пулать. Халӗ пирӗн ҫарта ҫамрӑксене, чӑвашсене питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Питӗ дисциплинӑпа вӑйлӑ пирӗн чӑваш ачисем. Вот, командирсем пурте ыйтаҫҫӗ халь, ярса пар пире чӑвашсене тесе. Мускавра президентский полк пур, ҫавӑнта кашни ҫул 15 ача пырса тӑрать службӑна. Эппин ҫакӑн пек кӗнекесем кӑларнин, патриотизм енӗпе мероприятисем ирттернин усси пур. Ҫамрӑксем эппин ку енӗпе туртӑнаҫҫӗ. Халь юлашки вӑхӑтра пирӗн Чӑваш Енче лайӑх пыраҫҫӗ, кадетсем питӗ нумай, ҫамрӑксем ҫар енелле туртӑнаҫҫӗ. Вот Николай ҫеҫ калама пултарать. Ҫарта мӗнле чӑвашсене хисеплени, чӑваш офицерӗсем те, салтаксем те питӗ лайӑх служить тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 100 ҫул, может, кӗтместпӗр эпӗр, унчченех, может, тепӗр ҫемьерен икӗ генерал тухӗ, ман шутпа. Ҫакӑнта эпир калаҫҫӑмӑр, ҫак Сидоровсен ҫар ҫул-йӗрӗ пирки. Ҫав вӑхӑтрах эпир пӗлетпӗр, Николай Алексеевич ҫак чӑваш диаспорине тытса пырас енӗпе те питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Николай Алексеевич, ҫак шухӑш вӑл сирӗн ӑҫтан? Ҫак чӑвашсене пӗрлештерес шухӑш, хӑвӑр чӑваш пулнине кӑтартас шухӑш ӑҫтан? Вӑл ман тахҫанах пур вӑл япала. Эпӗ пӗрремӗш раз Екатеринбурга килтӗм. Мана ӗнтӗ чӑвашсем илтнӗ, чӑваш ачи полковник килнӗ тесе. Пӗр чӑвашӗ пычӗ, Николай Алексеевич, атя-ха общество уҫар. Вот, Екатеринбург хулинче чӑвашсем нумай, но общество ҫук. А эп каларӑм, манран мӗн тумалла терӗм. Вӑл каларӗ, давай ҫапла тӑвар, эпӗ телефонне парап, фамилим может, а эсӗ калаҫ. Пӗрлештер, каран пухӑнса ӗҫне тӑвӑпӑр тесе. Вот ҫапла ӗҫлесе карӑмӑр. Вот. Уҫрӑмӑр общество. Вот. Вӑйлӑ ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр, хальте ӗҫлеҫҫӗ Кӗтерне хулинче. Вот. Каран эпӗ пенсие карӑм та куҫрӑм тӑван хулана, Самар хулине. Вот. Унта чӑвашсем нумайрах тата. Унта тытӑмӑр ӗҫлеме. Каран 15-мӗш ҫулта мана президент. Чувашского конгресса хӑйӗн полномочный представителӗ Самарской облаҫӗнче турӗ. Эпӗ нихҫан та вӑтанса тӑман, эпӗ чӑваш, эпӗ наоборот калаттӑм. Вӑрҫӑра Чечняра пултӑм. Эпӗ чӑваш ачи. Эпӗ чӑваш ачи. Ҫавӑнпа та эп ҫав тери мухтанап эпӗ чӑваш пулнине. Ҫавӑнпа та манӑн чӗрере шухӑш яланах вӗркесе тӑрать. Вот. Ан пӗттӗр чӑваш чӗлхи. Вӑй пур, сывлӑх пур. Вот. Ҫавӑнпа та ӗҫлетпӗр. Ҫак ӗҫшӗн сире питӗ пысӑк тав. Ҫак кӗнеке хӑйӗн вулаканне тупасса, ӑна килӗштерессе эпир шанатпӑр. Пирӗн паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара паян ҫак «Генеральский путь» кӗнеке пирки калаҫрӑмӑр. Студире унӑн авторӗ Геннадий Александрович Викторов тата кӗнеке геройӗсенчен пӗри Николай Алексеевич Сидоров пулчӗ. Чипер юлӑр.